Adi an halas, guys. Mga idol, adto na. Tuman, tuman. Adi na, mga idol. Ay, nadto. Adi la ha igbaw ngay-an, mga idol. Ano? Tapos kung mahulog nga di kan. Nard, adi an halas, Nard. Tungod. Nard. Bernard. Ito an halas, tim tungod. Ito an halas. Tuman. Tuman, mga idol. Tuman. Halas. Tuman. TI para sin. Halas. Halas ton, mga idol. Mga TI, manlalayog. Ay ba? Tuman. Waray man. Kaya na, kaya na. Adi na, adi na, adi na, sanga, adi na sa puno. Tuman, mga idol. Manlalayog. Tuman. Adi man, man, oh. Patay, itong iba, itong Yaw, TI pa. Di na, tungod ni Bernard, amo kun ambak si Bernard. Ay, pagpataya. Tuman, malusad hiya. Ito na, mga idol. Adi na. Adi na, adi na, Nard. Adi na, Nard. Namiling to, uring. Sus, bangin ni magpupuhin suter. Ito si Mirong. Kuya Nard. Takmo at ulo, Kuya Nard. Takmo. Takmo. Yan, ay, may mako nito. Ay! Ay, nabali. Ato na, sa igbaw. Hala. Bari niya tubal. Ato na, ato sa igbaw, pa, ito kay, kuwan. Maupay ni kilawon na da. Damo it suter, Dog. Patay na. Adto na, tumoy. Tuman. Rayo na. Tuman, tumoy. Yawat na la dumako. Ayaw la paglabtiya. Okay, damo nga salamat.